7. Pamirsa, makudang pikobet sosial ring masyarakat kakantenang sida rajeg mamargi. Sinarengan saking pantaraning pemerintah, masyarakat miwah swasta taler dahat kabuatang. Kakantenang, makudang pikobet sosial ring masyarakat sida rajeg mamargi. Nampenin pikobet punika, kalaksanayang sinarengan pantaraning pemerintah, masyarakat miwah swasta. Kawéntenan akéhnyané komunitas sané urati indik pikobet sosial miwah kemanusiaan, kasanggra becik olih Kepala Dinas Sosial Provinsi Bali, Déwa Gedé Mahendra Putra. Kepala Dinas Sosial Provinsi Bali maosang, ring sajeroning kawéntenan komunitas punika, kaaptiang sida ngicén pamargi taler nes pikobet sosial ring masyarakat, pamekas majeng krama ring padésanan sané durung ngamolihang wantuan utawi kaicén informasi. Kawéntenan makudang komunitas puniki taler kasokong saking Dinas Sosial, malarapan verifikasi miwah perizinan miwah wantuan sané tiosan. Kawéntenan komunitas sosial taler kaaptiang prasida ngicénin data, raris katureksain malih antuk selanturnyané wantuan kaicén majeng krama. Satu, dari sisi legitimasi mereka kita mediasi untuk menekan izin, ya kan? Kan harus kan. Kemudian dari kita sendiri adalah ikut juga itu terlibat di dalamnya, ya. Mereka kadangkala ada data, ya, tidak, yang kita punya dengan yang belum masuk, mereka juga memberikan kepada kita, ya, memberikan kepada kita. Ini bentuk sinergisnya. Dan kewajiban kita itu adalah memfasilitasi, ya kan, kemudian mendampingi juga mereka itu, ya kan, mendampingi. Sinarengan parantaraning pemerintah, swasta miwah masyarakat, kaaptiang sida nes sajeroning pikobet sosial miwah kemanusiaan, antuk prasida nincapang kasukertan krama, pamekas ring padésanan. Riasa miwah Yana, Bali TV.